Nagaland toh koile manu khan para koi ki heaven laga jaga ekta nishina ase. Kile, specially maiki khan nimite eku problems nai, takhan khushi para thake, shanti para thake. Kali porsu ami khan nijor laga jaga te thakile bi, ami khan nin bi naha laga din ahibo nishina dikhi ase. Enika laga halat te thakishe koile toh. Morom kura Naga manu khan, ama baba, kokai bhai, didi buni khan, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase, aru notun video te welcome back kuri ase. Morom kuri kena aji laga video bhal para ekbar huni dibi de kona moi etu request kuri ase. Ami khan Nagaland toh koile manu khan para koi ki heaven laga jaga ekta nishina ase. Kile, specially maiki khan nimite eku problems nai, takhan khushi para thake, shanti para thake. Aru crime, nohole sexual, nohole rape case khan nohola laga jaga ekta thakishe. Etu para manu khan para accept kuri ke Nagaland bi heaven laga jaga, heaven nishina ase koina accept kure. Hoile bi din din te sai na jale toh ami khan Nagaland toh koile, etia toh koile, kobole napara laga ekdam biya biya khobor ulai ase. Aru nijor laga jaga te nijor didi buni khan thakibole napara laga jaga ekta hoi jai ase. Etu latest news ekta ase, bishi manu para etu huni kena thakibo, aru bishi manu etu opor te mon dukh kuri ase aru condemn kuri ase, aru moi bi etu huni kena dikhi kena bishi mon te beka para aji moi etu share kuri ase. June 15 te sister ekta, tai sal toh koile 21 years ase huni pai ase, tai Pune para Dimapur te ahi kena flight para ahi kena land hoi jabo ase, tate para tai auto ekta rokhai kena tai Dimapur taxi stand te jabo nimite jabo koa time te etu sister para toh koile tai Dimapur rasta khan najane, hoile bi tai olop doubt thaki jabo ase, New Land phale auto driver aru auto driver logote kunba thaki jabo ase, enika loi jaise. To rasta te tai ke sexual harassment khan enika tai ke enika diktar dia para tai tate para rokhabi koile bi narukhi kena, auto driver bi narukhi kena ja para tai running auto tate para tai jam kurna ja toh koile, gira toh koile, tai jokhom bi olop paise koi ase, aro hoile bi Isor morom para tate berai thaka manu khan para tai ke save kurina Referral Hospital te loi jaina treatment kurise koi ase, aro tate para tai bosti te jaise koi ase. Hoile bi after 2-3 days piche te ajali hi etu laga case opor te news te alag alag te etu laga ola dikhi pai ase. Aro etu auto driver aro tai lo thaka manu tu koile police laga hath te jail te ase koina huni pai ase. To aji etu jail te nadhura dhura laga kotha tu dangor nohoi de, hoile bi bishi mon dukh tu ki ase koile, nijor laga jaga te ketia wapas ahibo na koina, out of Nagaland te thaka manu khan nijor laga jaga te wapas ahibo. Nohole nijor laga jaga te bohi ase koina mon aram para boha time te enika situation log pa, enika face kura tu koile unacceptable ase. Etu bishi mon dukh ekta ase de. Nijor laga jaga te ketia pongjibo na bhabna kurina pongji thakibo to. Etia tu nijor laga jaga te pongji ase koina khushi mon aram ekta thakibo. Hoile bi enika laga situation. Etia Nagaland hoile bi Dimapur area te hoile sabse biya letera ekta jaga hoi jaise de. Etu bishi mon te bekhabole laga ekta ase. Ami khan Naga manu khan. Etia tu ki jane, moikhan nijor laga ghor te ghumaile bi nin nalagibo laga time ahibo nishina lagi ase. Nijor laga choka te bhat khaile bi, bhat bi nagushibo laga time ahibo nishina dikhi ase. Ami khan Dimapur laga halat te saise koile toh, khobor toh koile bhal ekta bi nolai. Aro ajikali bi ghuma tak bi aram para ghumabole napari kena manu ke kidnap kura khan berai ase. Etu bi plains manu khan berai ase koi. Enika 10 jon dikhishe. Nohole Assam laga gari number loi kena berai ase. Plains manu khan dikhi ase. Etu khan dikhi ase koina bishi enika laga biya khobor khan dikhi ase. Ki jane, aji moi etu video bana para kunba toh koile biya bi pabo pare. Hoile bi moi sob ke against kura nohoi. Hoile bi kile non local khan kile ami khan Nagaland te takhan kile iman powerful hoi jaise? Yate ami khan Naga manu khan likha pura khan bi bishi ase, wisdom thaka khan bi bishi ase, dhoni khan bi bishi ase. Etu laga opor te bishi ami khan bhabna kuribo lagi ase. Churches khan, especially bosti council khan, aru organization khan, etu khan sob para enika laga rape case khan, sexual harassment khan, nohole alag alag manu ke morai dia etu khan nohobo karne ami khan bhal step tu bhabna kurina Isor logot wisdom mangi kena loile toh bishi bhal hobo bhabna kuri ase. Kali porsu ami khan nijor laga jaga te thakile bi ami khan nin bi naha laga din ahibo nishina dikhi ase. Enika laga halat te thakishe koile toh. Nijor laga didi bhoni khan, nijor laga bacha khan, even moi aru apuni bi nijor laga jaga te berai ase koina khushi para berabole napara laga time ahibo nishina dikhi ase. Aji kali laga halat te saishe koile toh bishi mon dukh ekta ase. Etu para moi aji etu share kura toh koile bishi mon te bikha para ena share kuri ase. Aji first time nohoi, hoile bi ami khan Naga sister khan, Naga maiki khan kiman dukh paise, even Nagaland te, bahar jaga toh charibi na. Etu ki hua karne ase, bishi mon te bhabna kuri ase. Aru question dangor ekta ase, kile ami khan etu hoi thake ho? Kile na bishi mon te bikha la ekta ase. Ami khan etu khan rokhabo karne ami khan sob bi hat mili kena kurishe koile toh rokhabole toh paribo naki? Aru especially youth khan biya hobo koile, ajikali ama baba para bi nihika laga, school te bi nihika laga, church te bi nihika khan sob toh koile through internet para, mobile para tahan hiki pai ase. Saha time te tahan taste kuri sabole mon, chai sabole mon, khai sabole mon. Enika hoa para youth khan biya howa laga bishi dikhi ase, especially drugs khan khai kena biya howa laga, nohole alag alag line te bi enika tahan biya howa toh koile, tahan bishi bhag toh koile internet para hikia laga thakibo na moi bi enika bhabna kuri ase. Etu para ami khan etu khan sob ke jitibole karne ami khan hat mili kena kina kurile bhal hobo, enika bishi step bhal hoile bishi bhal. Moi khan nijor laga jaga thik thak kuri kena ami khan alag jaga te modot kuribole chaile bi, alag jaga banabole chaile bi, enika chaile toh bishi bhal hobo naki koina enika bhabna ekta. Kile koile aji prosong din olai ase, aji olai ase, aru next day bi olabo. Ena laga ami khan thik step naloile, nohole thik para ami khan etu kanun nathakile, hodai enika laga letera aru khushi nathakia laga ena laga olai jabo nishina ase. Etu para Isor logote wisdom mangi kena moi khan thik thak enika step bhal kurina jale toh bishi bhal hobo naki. Aru koa nishina poila heaven ase Nagaland toh, enika koa nishina second time bi enika matibole para laga banabole toh koile manu ami khan laga hat te ase. Etia Naga manu khan bi likha pura bi bishi ase. Etia manu laga niche te bohibole laga, nohole manu laga kansa te thakibole laga time nohoi. Etia toh ami khan bi nijor hat theng para uthibole pare laga, nijor nimite nijor para protection kuribole pare laga Isor para moi khan ke etu wisdom di kena ase. Aru separate ekdam bhal Naga manu koi kena Nagaland toh enika di kena ase, mix nathaki kena. Toh etu toh koile moi khan letera nakuri dibo karne, etu toh biya nakuri dibo karne, etu toh Naga manu la hat te ase. Dusra manu khan para nohoi, dusra manu khan para banai dibole nohoile bi moi khan nijor Naga manu para Nagaland toh koile sap safai rakhibole bi apuni moi laga hat te ase de. Etu para moi aji etu koi di ase. Koa time te galti thakile bi maaf kuri dibi, hoile lobole la thakile etu loi kena ami khan Nagaland tu kina hoile bhal hobo, nijor manu karne kina hoile bhal hobo, etu moi khan Isor logote bishi pratna kuri kena wisdom mangi na kuribo de koina etu koi di ase. Thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.